Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis uj takiy runa. Paypa sutin kashan Edgar Curasma nisqa. Pay takiriwasun yuyariykuna Julkanmanta nispa. Chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku. Kay qhelqesqa D.H8538 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis niykichisman kay takiy runa kashan kay Perú suyumanta, chayrayku runa masinchista Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Churana chaskisman churarimuchunku chay yachayta, chayman jina pichus tinkonqa kay videon ñawiriytawan yachanqanku maymantachus kay takiy runa ima watamantañachus takin, tukuy chayta, chayman jinata astawan mask'aranqanku takiyninta kay YouTubepi o canalninmanchus rinqanku. I Chantapis qankuna imata ruwashankichis chimparimuychis, qhepakuychis, k'askamuychis kay canalpi runasiminchista wiñachina, rejsichina tukuy suyusman, chayman jina wiñasun. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo a un artista. El nombre del artista es Edgar Curasma. Ellos, él, mejor dicho, nos va a interpretar la canción Recuerdos de Julcán. En quechua, Yuyariykuna Julcanmanta. Eso es lo que vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor D.H8538. También decirles que este artista es peruano, así que pedirles a todos los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan del artista, que dejen en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma busque su canal de YouTube para seguir escuchando su música y de esa forma apoyarle, ¿no? ¿Qué más? Ustedes reaccionan, ellos reaccionan y como siempre lo que yo piense, sienta, comentaré y, y también ustedes. Qankunapis llaqtamasis qhawarispa imatachus t'ukurinkichis, imachus kanqa kay sunquykichispi, chayman hina qhalqarimunchis. Kunan qallarina kay takiyta uyariyta qhawariyta. Empecemos a ver y escuchar. Edgar Curasma, Recuerdos de Julcán, letra Edgar Curasma, música J. Ang Douglas o Anglas, digo, ¿no? Julcán, yuyar, yuyariynin. Maypitaq Julkan malka, mamay? Kay suma sumaq Constitución plaza kasqa. Chay yuyarishankichis, runasiminchispi. Sumaq sunqullay, qamta yuyariyki kay sumaq takiy. Si se dan cuenta, la canción está escrita en español y en quechua. Para todos los hermanos que no entienden el quechua, pues ahí tienen escrita. Así que pongan atención, lean para que ustedes entiendan de qué se trata la canción o lo que ustedes sientan. Comenten, eso es importante. También pedirles que vayan viendo eh, las lecciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y también sugieran a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas, porque todos los artistas que hemos visto son las sugerencias de ustedes, no son mías. Así es que seguiremos disfrutando de la música. Qankunapi llaqtamasis uyarisawankichis. Kay nini runamasinchista kay videopi qhelqasqa kashan qhichwapi y castilla qallupi. Chayman hina paykuna yachanankupaq imamantachus kay video. Chayman hina qankunata mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika takiykunas karisan tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq. Kunan uyarinallapuni eh? Chay p'unchaw qhawasqaymanta hinañam kuyakurqayki kawsay kuyay waylluyniy layqaq. Se siente de diferente manera, no es lo mismo. Digo que no es lo mismo cuando escuchas en español que en quechua. El sentimiento es diferente, la interpretación también. Cada artista lo pone su toque especial. Por eso digo, hay que prestar atención a todo lo que nos enseñan en los vídeos. Se aprende mucho, se conoce mucho. De esa forma, pues, tenemos un poquito de, ¿cómo se dice? Cultura general, ¿no? Ay, y también pedirles de qué parte o de este mundo me están viendo, pueblito, ciudad, país, qué sé yo, mencionen para que les mande saludos. Qankuna llaqtamansi uyarinkichis, wajina kay ukhunchisman chamun kay taki. Imarayku Castilla qallupi wajina, kay runa siminchispi wajina, astawan misk'iyu hina, ¿eh? Chayman hina kusirikunchis, noqa kuyurikuniña kaypi. Chantapis nini qhawaychis imatachus rikuchimusan, chayman hina yachasun, chayman hina kay Castilla qallupi nikun cultura general nisqa, chayta kay umanchispi hap'ikusun. Chantapis ima llaqtamanta, ima suyumanta qhawamusawankichis, chayta nimuychis, noqa uj hatun napaykuna apachimusaykichis kunan uyarinallapuniya. Ahí ya están bailando el coqueto, ¿eh? Chay punchaw qhawasqaymanta hinallam kuyakurqayki kawsay kuyay waylluyni layqaqni aleli wayta laqakurqa ukuynipi tukillawan kuyakustin wiñay yuyaytama pasaq Julkan llaqtamanta chaypi qurqayki kay sunquyta wiñay yuyaytama pasaq Julkan llaqtamanta chaypi ñuqa riqsirqayki. Cuenta de cómo se enamoró de una mujer, ¿verdad? ¿Cuántos de ustedes se enamoraron en una plaza de una mujer? ¿Es bueno enamorarse o no? Yo ya no digo nada del amor porque ustedes saben lo que pienso del amor. Ahora les toca a ustedes comentar lo que piensan del amor. Lo que yo puedo decir de este artista es que está transmitiendo mucho, mucho con la canción. Al mismo tiempo está demostrando que una canción se puede hacer todo en quechua, como Luzmila Carpio también hace y como muchos otros artistas que lo hacen, y se siente de diferente manera, se siente la esencia, el origen, la raíz, como se puede decir, de la cultura musical andina y autóctona también se puede decir. Ay, también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, más su publicidad, porque gracias a eso se monetiza. Si no ven eso, pues no monetizo. Y también pedirles que vayan dando me gusta, comenten, den, qué sé yo, dejen sus mensajitos y compartan. Y así el algoritmo de YouTube va a ir pues enseñando a más personas este video. Qankuna llaqtamasi uyarisawankichis kay hinata nimun, ¿eh? Plazapi, pay uj warmitas riqsiytawan munanaku. Qankuna maskhataq qankunamanta hina riqsirqankichis uj warmita, uj qharita, chayman hina sunquykichis p'uk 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 niririn qharirayku warmirayku. Chayman manaña noqa rimay munanichu munakuymanta, imarayku qankuna yachankichisña imatachus t'ukuni khuyakuymanta munaymanta, ¿eh? Chayman hina qankunaman nimunaykichis tiyan imachus kay umaykichispi t'ukurinkichis munakuymanta nimuychis. Chantapis nini kay takiy runa takiy qallarin runa siminchispi kunankama runa siminchispi takirisan. Imaynatachus kay Luzmila Carpio wakin alboradapis, ¿sí? Runa siminchispi takirinku sumaqta ñawpaqman apanku riqsichinku wak suyusman. Chayqa sutikun folclore andino autóctono, ¿eh? Chayqa sumaq riqsisqa kanan tiyan kay pachapi. Chayraykus qhawarisanchis kay takiyta. Chayta uyarikuna, chayman hina ichapis qankuna astawan t'ukusqamanta, t'ukusqaykichismanta niyman, pantasaniña, t'ukusqaykichismanta qhelqerimunkichisman. Kunan uyarinallapuniya. Para ti. Chayllamantan musyarqani, qamllapaqmi kaypi kani, kawsay uyay waylluy, aleliwayta miskini, musquriypi rikchaypipas, wiñay kuyayta munayki, wiñay yuyayta mapasa, Julca llaqtamanta, chaypi qurqayki kay sunquyta, wiñay yuyayta mapasa, Julca llaqtamanta, chaypi ñuqa riqsirqayki, wiñay yuyayta mapasa, Julca llaqtamanta, chaypi qurqayki kay sunquyta, wiñay yuyayta mapasa, Julca llaqtamanta, chaypi ñuqa riqsirqayki. Qué buena la canción, ¿eh? Tal como les he dicho, conoció a la mujer, se enamoró a la mujer, tanto en su vida, en el día, en sus sueños, sigue pensando en la mujer. Y enamorado de la mujer en el pueblo de Fulcán. Los amores aparecen donde sea. Lo importante es enamorarse o conservar el amor, o qué es lo importante para ustedes. Así que comenten. Aquí estamos disfrutando de esta hermosa canción en quechua. ¿Qué más? Yo creo que enviarles un gran saludo a todos ustedes que siguen viendo todos los días las reacciones y espero que sugieran a sus artistas. Qankuna llaqtamasis qhawarisankichis kaypi, kay takiyta qhawarikunchis, ¿eh? Chayman nini maskhataq qankunamanta uj llaqtapis riqsirqankichis uj warmita, uj qharita, chayman hina munanakunkichis. Nimuychis ama ch'inkaychischu, noqa kay takiy uyarikuspa yuyarikusani tukuy imasta. Kunan mañaykichisman qankunata ama qhipakunaykichista, ¿eh? Imarayku p'enqakunkichis hina qankuna kay runa siminchisman chayraykus mana ni qhaqarimunkichispichu, ni manimunkichischu, ama ch'inkaychischu. Kunan qhawarinallapuni imapichus tukukunqa, ¿eh? Chaymanta uj hatun napaykuna aparichimusaykichis. Uyarina. Kuyayramanta rumayu, yachanki kay kuyaynita, wayllukuywan kuyasqayta, Constitución hatun pata, kuyaykuyninchik qhawari, yachanki yuyakusqayta. Kuyayramanta rumayu, yachanki kay kuyaynita, wayllukuywan kuyasqayta, Constitución hatun pata, kuyaykuyninchik qhawari, yachanki yuyakusqayta. ¡Qué buena! Qué buena la canción. Parece que lo recorrí un poco. Vamos a recorrerlo para que veamos qué pasa. Suchurichini watiqman qankuna qhawanaykichispaq. Imachus kanqa. Chay warmiwan ripun, ¿eh? Kusisqa munanakuspa hap'ikun ripunku. Chay pañuelotawan t'ikatawan chaypi saqerpanku. ¿Eh? Qhelqerisan. Está escribiendo. Yo creo que la canción. Qué buena letra, ¿eh? Qué buena letra. Bueno, así hemos visto y escuchado Esta canción, Recuerdos de Julcán, Yuyariykuna Julcanmanta. Así que recuerden, no olviden, Yuyari es recordar. ¿Qué más? Pues como siempre voy a dejar el link del canal de Edgar Curasma para que ustedes visiten ese canal, para que se suscriban, para que comenten, para que den me gusta y compartan con sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a los artistas. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankuna llaqta masi uyariwankichis chaykuna kay takiy qhalqarin kay takiyta. Chayman hina nillanitaj k'aytuta hina saqesaq kanalniman qankuna rinaykichispaq, qhalqimunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskis saqerimunaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman apachinaykichispaq, chayman hina yanapasun kay Edgar Curasma nisqata. Chantapis huk hatun napaykuna apachimuykichis tukuy qankunapaq pichus qhawamusawankichis, pichus qhipakunkichis kay canalpi. Kaykamalla waj videopi tinkusun.